Ok, wafoyo nino ca wacako penyo Okello Justin ki story ne. Watye akelo story ni pien tye jo mapol ma gwok calo en, en tye odugu olo to tye ka timo gino moni. Ento jo mapol ma koni bene gwok story ni romo konyogi ngeyo ni kadi lobo ni kwo calo ngo pud iromo a ki ka ma ia ki iye-ni io ka ma myero icit iye. Kit ma jwi an gala, wabimedde ki niang kit peko ma gwok en onongo i lum ento ma pudi kin ma nongo pud en obedo manyen i lum kunu-ni kit training ango ma kibedo ka timone ma gin obedo ka timone wek dong kilokgi gudug lutino calo lutino mony. Enoni aye gin ma waneno tin ki gwok peko ma en okato ki iye ki dong jami mukene bibedo ka bino mot mot. Apwoyo, apwoyo ci. Eya. Ah, oci amito i kin nino aryo ma owoto mi a ka julu wa kit gummi. Kit peko ango gwok ma wun wubedo ka nongone i yo? Konya wek wange ma pud peya wacito i kit training ma itimo nyo pi mwaka adi wek dong idug gin ma in gwoki nyo kit tic ma ibedo ka timone kunu. Apwoyo. Apwoyo lapeny ma ipenya kene omera. So i kin wot ma wan wawoto ka julo nongo i Kitgum nino aryo. A ki i Kitgum me dok i Cudan en obedo wot me nino angwen. Ento pekki mo bene anongo i kin kwer me wot. Me acel obedo peko me war. Kit ma gimake kwede en kit ma myero awot kwede wa ka ma kimito ni o iye. Okuto pe cubi kenyo, pe ikolo, goro pe ngoli, cawa ma myero icung me nenone bene peke. Nyo kodi inyono okuto, kodi inyono raa, kodi itimo ngo dong nongo rom. En tye weng tye i kin pekki ma nongo in itye ka nenone i kin wot ma nongo itye ka wotone enoni. Man ma nyutti me a ka julu wa Cudan ka ma joni myero oterwu iye-ni, wuwoto pi nino abicel keken. Wot pi nino abicel keken. Ento wot enoni, ka ni kiryere en obor, ma pe romo wel malo pe ngene, pien ibiwoto igoyo kona, itimone ning, ci dong ngeyo kit wel maloni kumalo adi nongo nongo tek tutwal. I kare ma nongo wan wabedo tye ma pud watino. Ento gubedo atero olo, olo giterowu wucamo. Kong kit terone kong gitero nining aye-ni? Tero mere dong luko dek me keto, ka iketo wan jiri ki pii ci dong wan jiri ki pii, ka ibitero gweno ci gweno bene nigi pii. Ma nongo gicel ko gigure bene pe, pien mutungulu nongo cawa okene bene pe. Ento moo dek mo kionyo gire aonya i dek, pien nongo moo dek kato me kamone ki yako ki kamone tye, ento cawa me celone ki nga bene nongo pe. Kwon ko. Kwon en moko ma kigamo ki kame, kono ginen bene moko ni aye pe kirego, pe kiyako. So aye nyo kineno ni en cawa okene oromo onyo nyoyone ka omwodo nyo cawa okene oromo regone ki kidi ki cing mo pe. Ka orego, ka omyero ocamo. So ki peko mukene gwoki ma gwoki ingeyo ma wii po iye i kine eno me wot o Sudan-ni ma ibedo ka nenone i kin yo kit obedo ka timme kwede nyo jami mogo ma kibedo ka timone i kom luwoti nyo mo ma kitimo i komine ma ingeyone konywa bene wek wange. Me acel pekki mo obedo ka ngole i kin wotwa ma wacito eno-ni tek dong in o icito adwir me acel mene ki woto dong peke kunu kica dong peke. Ngat mo keken ma dong ongoyo kome eni mere nekone, pien kiwaco ni tye ka nywaro dano, gin bene kimakogi amaka. Nyo en tye ka ngoyo i kome ki anga? Anga ma omyero dong ojinggi i kome? Co gamente me lobo dong myero odwogi cing Acholi. Ci dong gin peko ego ni en tye ma ka ingoyo i kome omyero kineki. Co ka dong kineki kenyo, ngat ma dong en dek to myero orune, kadi dek kadi myero ka ma kiweko idony iye omyero dong idony. Ka okic okayi, ka opo pien okayi, en dong pe peko pa ngat mo. Labolle jo mukene tye ma calo an obedo i kine, watoro kic labongo mac. Aa, wamito tyeko kic enoni, wamito tingo kic water i kin dano ma nongo mac pe. Pien tye i kin pekki mogo ma acako nenone ma pud an pe ao i lum, ma pud atye awot awota peya ao i gony ka onongo myero gibed iye. Jo ma dong wuwoto wuo i gony ka ma myero gibed iye-ni, ka dong gicako miniwu training mogo, Kare ma wan oo, wabedo ma romo cabit adek, ma pud labongo training mo, ento pud ki wek kin dano ojing. Cako boko tyeni ki oboke, lyeto oboke mac ka iboko ki tyeni, treatment ma tye atir bene pe. O kare mo wabedo cabit adek onongo kicako yeko jo mukene ma olo to gitye ki kero ma romo training. Pien pire tek ni omyero in dong itim training pien cawa mo keken lweny romo bedo tye kenyo bene. Ci nongo ka in dong pe itimo training, nongo nongo pe ber tutwal. Jo okene bene kulero ngo oneko ki mere maber pud wa training bene pe otimo. En peko mogo ma obedo tye i kin wotwa. So kare ma dong wan ocito, wabedo ma romo cabit adek enoni, an kika i kin jo ma omyero ocit ka timo training. Training enoni wacito wabedo iye dwe adek ma wabedo ka timo training enoni me dwogo kom lamony. Wutimo training-nge ki kwe? Watimo training ki Cudan en gony eno ka wan wabedo iye ni. Ento medde So ka ma wan watimo training eno ni weng, cako mini wa luduku. Ma kun miyo luduku ma kimini ni myero icer be aceya. Ka opoto i ngom ducu weng ni ituro gamente me Cudan, gamente pa kony. So myero bene pe opoti. Ki dong me aryo kiwacci bene ni meni omero ma uru en luduku eno ni pe be opoti, pe be orweny, pe be otime nining. Dwogo ka dong pe ci omiyo in dong ito woko. Ka dong ngat mo okwany ludukone-ni, myero igwok ludukoni dong oloo wa gwoko wangi ma in igwoko-ni. Meno i kin jami mogo ma obedo tye i kare me training. Ki dong kare ma watimo training bene, kibedo ka pokowa. Kin in wun ki lawoti bene, myero ko wucelle wang ki wang. Ma bene ka kome kec bene ito ki iye bene ca enoni ma bene nongo pud peya icito i dog lweny kikome. Meno en bene tye i kin training ma kitimo. Ki dong me aryo, kiwaco ni eno pud pe training. So lamony wek otim training maber omyero ocit i dog lweny. Kare ma watimo training dong, wacito ka yako mutoka i yo. Mutoka eno myero in icung ijuki. Ka be ijuko marac mutoka be myero ogoyi. Yo myero ijuk bene icel tyene, tyen oto, driver opye, cako yako mutoka enoni. Meno i kin jami ma obedo ka timme i gudi. Ma nongo wan ocako cito ka pwonyo tic, ma nongo pud kimakowa amaka. En ki mwaka 12 ma kimaki-ni, en aye kibedo kero pwonyi jami ma kumeno-ni. I kin jami meno dong mukene pwonye mot mot i kin kwo i kwo i kin bedoni ma in ibedo kwede kunu-ni. Tye jami mukene tye ma dong ngole ma pe dong ipwonyo in dong myero ipwonye ki doge ca enoni. Labolle ka ca kicelowu ma wuketo in dong ipoko keni. Plan ango myero in ingol me nongo luweriwu weng dong myero a ki i wii. Plan ango ma myero in itim wek ludwar pe guneki pe tye i wii? Plan mukene ma tye kunu ma myero in itim wek ring kar bene pe oneki, arak bene pe guneki dong weng tye i wii. En kit gwokkini ma myero in igwokke kwede paka wang ma in luwotwu in nongo. Co ma dong ocito Sudan wutimo training dwe adi? Wan bedo dwe adek ma watimo training pien cam ongoko tum onongo myero watim dwe abicel ento cam pe ongoko otekowa ci dong kiyako wacito ka gamo cam. So training me dwe adek ci kicako me pokowu dong me cito ka tic. So ka kipoko i training me dwe adek eno kimiyi luduku, in dong icako poko icito i poison, poison ka ma in itye iye, batalian ma in itye iye, ipoko ka dong oo i batalian in dong kiyeki giri me cito ka gamo cam. En gamo cam eno en dong jami marac dong ka onguko iye mukene kiceli gwok bene ki iye, mukene bene in ka gin bene meko lawol bene ki iye kunu, kite nongo in igwokke kede keni keni pien ngat mo ma igwoki mapat ki in pe. In dong itimo training no in icelo kit muduku ango? An acelo luduku mo ma gilwongo ni G2 meno nyongo tye iye ni. Eh, ma bedo ki nyongo iye. Eh. G2. Wii gwok po, wii gwok po i ticci me acel ma itiyo ma kiyeri icito ka tiyone. An ticca me acel acako ki caba. Kare ma atimo training kimiyo racac 55. Kom racac abic-ci En acako nongo iye rwom me kilwongo rwom enoni ni lany cajen lany kopolo vi acel ma kiketo i gwok eno lany kopolo vi acel en an abedo kede aa ki kenyo atiyo mwaka ma romo aryo ki mere adwogo kopolo aa ki kenyo kare mo acito i lweny mo kenyo pa lutaka atiyo matek wel dano ma kimina gudwogo weng mo ma wane pe mo muto pe anongo iye cajen mwaka enoni dong en dong mwaka ma dong an adwogo kwede nongo atye rwom me cajen mony pa kony. Uh, viewers me Acholi Extinct Culture TV, story ne lit ento olo to tye jo moni ma myero be guwiny ka ma inongo calo iromo konyo kony mo iye bene iromo coyone i comment kenyo weko wangeyo polle wan otenyo namba cim wa itere ci gin ma gwok in imito ni en oloke iye bene in bene co ci waweko en loko iye. Ah. Ci dong oci gin mo calo wai nongo idugu tung i area gangwu tye ma i kom tic i kare ma dong icako tic ma gwoko odugu dok calo ajulugi ka odok Sudan kodi jami kite eni mo olo otimme kece dong mere ma dong icito dong icito matwal ajulu pe miti ingolo. Ineno kono ka in icito kono co pol kare gimaro poko dano ka ginongo in latin gulo. Kimaro rwaki i batalian ma pe giromo dugo yung gulo. Pien kinongo ni ka in gangu te gulo, ka idugo yung gulo, imaro rwatte ki dano ma in ingeyogi, ci giromo loko tammi, ci itwero dugo ka maleng. Giromo cwalo yung kit gum, giromo cwalo i kongo, giromo cwalo ka mapat ata. Tye ka mapat ata en dok giromo dugo area gangu pien dong gingeyo ni ka gidwogo yung gangu ca okene tammi twero lokke ka ibedo ka neno dano nyo winyo jami mogo ma dong timme tung gangu, ci loko tammi weko in dong idugo. Omiyo an ma acito, dogona arya yo Ajulu obedo pe, pien an gang ote i Acwa Sub County, Ajulu pa Teko Sub County bene. Eh, ci dong dogona yung kenyo obedo pe, abedo ka tic omwoko woko yung Kitgum, acito kede pa degi, acito kede yung Sorotegi, abedo tic yung kunu. Ma eni Kare ma dong an aa ki yung Soroti dong watye adugu, oo Kitgum, aa i Kitgum, wabino kwede. Kabedo mo ma gilwongo ni Acol Pii, cel wa iye Acol Pii, ka waa wabino i agura, ka dong waa kenyo pokana, apoke ka mo ma kilwongo ni Ata tye i Padebe, ka ma an aa ki iye adwogo kwede gang. En dong i mwaka 2006. Ee, mwaka 2006. Ento ka dong wacito ka gikone, viewers me Acholi Extinct Culture TV pe wabigiko ki story eni, wabibedo ka medde. Pien story pud tye ma ocii olo to mere konywa wek wan onge ki lureme mukene. Ci i kin bedoni ma iri lumeno-ni, iwoto i lobo adi ma gwok wii romo po iye ma iwoto miri awota kono Congo, Sudan, Uganda kukwe, iwoto i lobo adi ma wii romo po iye ke wek wange. Lobo ka ma awoto iye. Ka ma owoto tye iye. An awoto ma awoto i kin bedona ma abedo lum pol awoto i lobo aryo keken, i Uganda ki i Congo ki i Sudan lobo adek. I Congo bene ao, Sudan bene ao ki i Uganda. I Sudan mere wabedo dong aye abedo iye ento pol ticwa obedo tic i Congo ki i Uganda, i Congo ki i Uganda. I kare ma wan wabedo i Sudan, co kony dong ocako lok ki dano wai lumone watye matek ki i Sudan. Myero dong ki ao camo dano ogure i gony kicito ci dong kiero poko dano pien onongo dano gutwaro nining cako dong poko dano koi ki koi jo moni cito bedo ka mapat jo moni cito bedo ka mapat ci pol bedo wa wan dong wapoke wadok ki i Congo co ka ma dong waa ki i Congo en dong wadwogo i Uganda en dong kite dong an kicel wa kenyo waket wapoke poke pa kinwa en okelo tam ira dong me dwogo ka maleng pien yo mo ma dong an onongo ki luwotwa obedo pe pien abedo cabit acel i lum gi acama pe acamo kic keken en dong okelo kero ni bedone i lum-mi konye pe twaka adwogo ato ka maleng. Ma nyutti tye peko mo gwok ma inongo i komi macalo in ocii i komi ma lweny nyo okelo i komi calo kiceli ki ricac nyo obalo iti obalo dogi ki kodi jami kite ni. En pekki ma anongo i kom bedona i lum-mi mapat ki goro ma bit pe pien capot ma abedo atye iye-ni capot matek ducu ka ma nongo kiwinyo ricac eno a ki iye pole capot madongo amaro cito iye. Can bom obedo ka mwoc poto ka ngeta, ki dong marac loyo ocelo yat ka wiya bene ci tye mutye enoni, ci ocito opiko yamo madwong i ita ci obalo ita, ita ento ocwer remo paka ita med ki balle kene ma dong ita pe dugo kit ma dong kite kimako kwede meno goro ma inongo i kom lweny ento ret paracac obedo pe mapat ki ret paracac ma tabo bade eni keken pien i lum kany iluko cik ki itiyo gin ma kiwaci. Ret atata pe maro nongo mapat ki ret me got ka owani ki angagi-ni. Myero iluk mere cek keken ma ladit Joseph Kony waco. Oo, ma nyuto in ma kimaki nongo pe iloko kit iloko kwede tin-ni. Nongo pe aloko kit eno-ni. An lok ma abedo ka lok eni redo en aye obalo dwana ki apwa. En omiyo dwana tye kit eno-ni. Pien moc pa bom matek. Pien redo ki apwa opeke dwana dwana orweyo ci dugone ma dong weko odug kite nongo tye con-ni. Dong pe odugo pien dwan otyeyo ka ma myero oyub lok maber-ni. Ok. Ka gwok lokki mo ma agikki tye, pien tin aneno ni myero wagikko kany. Ka gwok mo tye ma dok itamo ni imedi wek wagikko, ci nino ma lacen dok an adwogo dok wamako ma tye-ni. Me turo lokka mo ma lacen mapat dong pe kekene ni, legana tye bot wun jo ducu ma wuneno peko pa coli. Ka gwok kica mako cwiny ngat mo, aromo bayo kit cinge ka mo i kom ngat mo. Ci kit ma an kwayi paki mogo ma awot kome te, babana bene dong pe, omera bene en kwo me lobo-ni okwanyo kwone en adwi acel-li, oto bene ki i lobo Cudan. Ci dong gino mo ma dong capat mo ma wek an anong, wek abed calo luwotwa mukene bene pe, pien kombeddi mony bene obalo kwanna an bene pe akwano. Co atye mere ki tic ceng ma atiyo manonok ma olo to acamo kwede, aculo ki i ot ka dwe otum, abedo bene i ot lum. Kero mo bene pe, ci ka gwok ngat mo winyo cwiny i ka ma an atye iye-ni, ka gwok kiromo nyeka ka mo ci ginyeka, ka bene pe, konyo dano yone pol, iromo konyo ngat mo ki tam keken, nyo iromo konyo ngat mo ki gin mo mere me atima ma en twero timone wek olo pe olok kwone odug calo kwo pa dano, wek wiye owil i kom jami ma obedo ka timme i kare mukato angec. Ci pol kare man onongo an adwogo. Jo me World Vision ma an abedo i cinggi nongo giwoto gilimowa, giminiwa tam, gicuko cwinywa. Ento kombeddi dul eni dong peke. Ma nyuto ni wi mo keken ka dong ocako dugo ngat mo ma myero counseling en bene dong pe, ngat mo ma myero omi tam bene dong pe. En kit kwayi ma atele kong en kwayi mego ni gwok ngat mo tye ma myero onywako tam kwedwa, miniwa tam, cuko cwinywa. Koro to miyo tic atiya mo iwa matino tino ma waromo tiyone wabolo ki wiwa. En wek olo to okel alola wek like manya ka Rubanga ominiwa lutino, wange yo ma waromo gwoko ki lutinowa pien lweny pe ogik. Rac pa lweny ki ber pa lweny, jo ma obedo iye en gingeyo, ento jo ma pe obedo iye pe gingeyo. Ma nyuto ni ka wek in inge ci onongo myero ibed ka penyo jo ma gilwenyo nyo jo ma gukoyi ki pekki mogo mapat, ci ngeyo peko mogo wek omiyo waco lok ki jo okene bedo yot. Man tam man tye ki legana ma tye botwu pe wuwek wa ata. Bed ka miniwa kony, miniwa pwonyo mogo matino tino ma tye, ominiwa kit jami mogo ma omyero wan onge me wek wange, pien tye jami mukene tye ka in pe ikwano ngene dong tek iri. Ci olo to ka kikwanyi kiteri twak ka mo ineno gin mo, kinyuto gin mo itimo, olo to wii bedo tek, bedo ka i kin luwotwu bene cwinyi bene yom, pe wii bedo ka po i kom jami mutimme angec, idongo ma olo to kwoni bedo yot i kin dano, man mege ma tye kumeno. Ok lumembers pe atye ki gin mo mapat ma aromo medone i kom gin ma wuwinyo ci wuwaco-ni. Lokke lit, ento watemme wunu macalo dano. An pol kare atiyo patta, ka in bene inongo ni iromo tiyo patti ka mo, Walego Lubanga ni omeddi iye gum. Wan opwoyo matek nino ma lacen dok wakelli i story mukene i video mukene. Wiwu pe owil ka subscribing ka liking YouTube channel ma mwa. Namba pa Ocii wabiketo i te video eni wek in igo. Wii pe owil ka itye ka lok ki Ocii, Ocii ite pe ber tutwal ci in ititte maber ire wek en oniang ka itamo ni igo ire cim nyo Itiyo ki WhatsApp nambana ci wan okubo in ki Ocii pien Ocii bedo bor pe bedo i taun pe bedo cok ki taun tutwal wan bene wayinyo ayinya. Alego ni Lubanga omeddiwu gum wucito subscribing nino ma lacen wan dok orwatte. Pwoyo Ocii pwoyo matek.